Хаумара Дустар, всем привет, друзья, меня зовут Ислам Тухватуллин, и сегодня я расскажу о своей родной деревне, где я родился и вырос. Находится в Ишимбайском районе, называется Салихово. Салих с арабского переводится как «праведный». По переписи 2010 года в Салихово проживает 584 человека, все башкиры. В 1795 году входило в Азнаевскую тюбу. Долгое время основным направлением занятости было коневодство и пчеловодство, было развито землепашество. На 78 дворов приходилось 1158 лошадей и 854 коров. Юлдар, юлдар, бурма юлдар, гумыркаем хиндаутар. Уйдар, уйдар, хиндагына. Салихово расположено по обеим берегам реки Силюк, Хеляук. В окрестностях в Силюк впадают реки Соленый и Сунгур-Елга. К востоку располагается гора Хызлар-Караул. Севернее деревни на дороге в Аптиково находится гора Сангытау. У нас 13 улиц. Гаражная, зеленая, луговая, механизаторов, мостовая, Мусы-Гореева, Октября, Речная, Садовая, Советская, Центральная, Школьная и Якуб-Кулмуя. Сәлем, достар, өзім қайтып туған ауылымда үйрімеген, біздің ауылда ұшындай ауыл ұртағында спорт площадқа асылғанын білмес енімде. Субханылы. Ең шәбі тұшты бұл ауыл ұртағында, біздің ауыл үйдеті үс үлішке бөлінейінде, юғарияқ, арияқ әм ұртыйыс. Бұл мұна қақырас ұртыйыс менен юғарияқ құшылған ердерек деп айтсек те болады. Ұшындай зор площадка для футбола, там, для баскетбола, волейбола, там, качаться и түрісінде ұшындай қызықтығына орындар бар. Шәп, тірге керек, әлі площадка ішіне бітмеген, мана бағаналар ата, тігі ұт яқтылары боласақ енді. Бік шәп орын, ұсын айтам. Айуанамын, тұған ерім ең түйегі. Йолдар, йолдар, бұрма йолдар, ғұмыр кәйім хинді ұтар. Ойдар, ойдар, хинді гіне, тұған яғым, тұған аулым. Тұған яғым, тұған аулым. Тұған яғым, тұған Также нужно сказать, что фильм на башкирском языке «Галия Бану. Легенда о любви» снимали именно в нашей деревне. Эх, юлдар, юлдар, бетмес юлактар, Тирли яқтарған алып ташлайдар. Эх, юлдар, юлдар, алдан баралар, әлі қайдарған. Бұнаулар ұсырашыры ұдалдалдар танышы. Күңілі баласақ ұшында өттейінді, достар. Мұнда екіні көп иттіріп, ұзыртқыстар өсе. Мұнағында екіні көп иттіріп, мұйылдар өсе. Шына ашап, ауыздар қап, қара бұл бүті тұрғанық. Бақсалаш олай құра елеге, қарағат. Қызыл қарағат електер. Таким образом, друзья, приглашаю все в гости в свою родную деревню Салихово. Это земля истинных башкир-юрматинцев, а юрматы — это один из самых сильных, мощных, воинственных и больших племен башкирского народа. Кстати, отсюда у нас и видно Торатау. Летом у нас особенно здорово. Добро пожаловать в Салихово! Килиге! Ұсырашы
ашыл, аманулар, пайда қал.